ƀing ta nao pơtô ñu kiăng ñu rơnŏm glaĭ Ơi Adai. Tơlơi anŭn, kiăng hluh tơlơi anŭn. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi thŭn phrâo anai ƀing ta khŏm hmâo tơlơi anŭn mơ̆n. Dah hlơi lĕ ka ôh tơlơi ôh. Ƀing ta jing đaŏ kơ Yang Yêsu Krist, ƀing ta lŏm Krist Yang tơ̆ng ta jing mơnuih hrih kơ phrâo laih. Ôh, tơlơi ƀing ta ƀuh rŏ ruai pơ anai, ƀuh kiăng ba ôh mơnuih rơnŏm. Ƀing ta mĭn glaĭ anai hiư̆m pă thŭn phrâo anai. Ƀing ta khŏm tơlơi bruă ngă ƀing ta thâo krăn amăng rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn. Amăng anai yơh tơlơi jơlan tơlơi 20, ñu čih mơ̆n ñu laĭ. Tui anŭn gơmơi jing pô pơala kơ Yang Krist. Ƀôh, ñu čih mơ̆n anai lĕ pô pơala. Pô pơala kơ Yang Krist. Yang Krist trŭn pơ lŏn tơnah, ñu pơtô tơlơi dêh čar pơtao Ơi Adai, tơlơi kiăng arăng kơhma̱l tơlơi soh ñu. Ñu ngă bruă amăng lŏn tơnah. Ră anai ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, ñu tơbĕr kơ hơnŏ kơ adai, ñu dŏ iâu laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Ră anai ta tơña tơlơi pô pơala Yang Krist lĕ, ƀing ta nao pơ anai gong gong ta nao pơ adih adih, ră ruai pô pơala kơ Yang Krist. Hrup kơ tơlơi sa čô tơlơi pô pơala amăng sa boh lŏn ia. Tui anŭn. Ƀing ta ƀuh lĕ, sa čô tơlơi hrup kơ Môis đưm. Hă? Ñu jing pô pơala tơlơi hăng Ơi Adai hăng ƀing ană bă Ơi Adai pơ anŭn. Ñu yơh pô pơala, amăng anŭn. Anŭn ră ruai glaĭ boh hiăp Ơi Adai kơ ƀing plơi pla. Ƀing ta rơkơi mơ̆n, ƀing ta mă tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta nao pơ anŏ anai anŏ adih, ƀing ta ră glaĭ tơlơi boh hiăp Ơi Adai kơ ƀing pơkŏn. Kiăng tơlơi ñu mă tŭ, ñu pơrơnŏm pơgop glaĭ hăng Ơi Adai. Hrup ƀing ta pơrơnŏm laih. Tui anŭn. Anai boh hiăp tơlơi Ơi Adai jao kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng anai ñu čih dơ̆ng, amăng anăn Yang Krist gơmơi kwưh ƀing gih. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi. Tơdah ƀing ta kiăng pơtô tơlơi hiam lĕ, ƀing ta ră ruai sa wơ̆t kâo nao ră ruai jơ̆ng kơ pô adih. Pô ƀu gưt asăp Adai, pô ƀu mă tŭ khăng kơpil adih. Kâo nao, kâo ră ruai sa wơ̆t. Ñu hơi tah. Hmâo hlơi bĕ. Ƀuh glaĭ tal dua, ta đuaĭ, đuaĭ mơtam yơh. Ta ƀuh kiăng bưp čah pô dơ̆ng. Amăng anai čih, rơkâo kwưh, kwưh. Kwưh lĕ ƀing ta nao pơ ñu, ten hlen pơblang ñu, tơlơi rơkâo ñu kiăng anai adih. Anŭn yơh ƀing ta tơlơi rơkâo kwưh kơ arăng. Tui anŭn, luật ƀing ta pơmĭn lĕ kơđai glaĭ. Tui anŭn. Anŭn yơh mơnuih ƀing ta lĕ hrih kơ phrâo laih, ƀing ta khŏm pơmĭn tơlơi ñu tŭm num amăng boh hiăp Ơi Adai. Amăng anai ñu laĭ, ñu čih tŏ tui ñu laĭ. Brơi ƀing gih rơnŏm glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Phŭn ƀing ta ră ruai pơ anŭn. Kiăng mă tŭ anŭn yơh ih rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai. Yua kơ lih yua hơget, yua tơ soh hơget ta ră ruai pơ anŭn. Anai phŭn tơlơi kơñăm bruă ƀing ta kiăng abih bang mơnuih ta rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai. Tơlơi anai. Kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi ƀing ta rơnŏm laih bŏ hăng tơlơi mơak biă mă. Amăng thŭn phrâo anai, kiăng ƀing ta mơ̆n tơlơi mơnuih ƀing ta hrih kơ phrâo. Ƀu djơ̆ tơlơi amăng anai lĕ áp dụng nao tơlơi kiăng hrăm tŭ kơ ƀing mơnuih tơlơi ƀu đaŏ ôh. Wơ̆t mơnuih đaŏ, wơ̆t mơnuih ka ƀu đaŏ. Yua hơget lĕ, ƀing ta tơña tui anai. Thŭn rơgao anŭn lĕ ƀing ta rơbat tui asar đeh bĕ. Ta tơña pô ƀing ta. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai laih, ta lŏm kơ Ơi Adai laih. Ƀing ta rơbat tui asar đeh kah? Hă? Rơbat tui asar đeh mơ̆? Amăng thŭn phrâo anai hiư̆m pă dơ̆ng? Ƀing ta pơmĭn. Tui anŭn. Ƀing ta khŏm lăng hrup ta hrăm mơ̆ng blung laih. Tui anŭn. Yêsu Krist ƀing ta, ta khŏm rơbat tui hăng boh hiăp Ơi Adai. Anăm tơdah tơlơi ƀing ta rơbat tui asar đeh ƀing ta. Ñu kiăng kơ pơtô kơ rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Anai boh hiăp kiăng hmâo tơlơi kơñăm amăng thŭn phrâo anai, gah kâo, kâo kiăng abih bang ƀing đaŏ ƀing ta thâo klâo mơta. Lu tơlơi kiăng blang biă mă amăng anai, kâo klaih čơ̆n tui anŭn. Mơsa kiăng thâo tơlơi mơnuih hrih kơ phrâo anai, hiư̆m pă amăng tơlơi pơmĭn, amăng pran jua ƀing ta phrâo. Ƀu djơ̆ tơlơi mơ̆ng hơđăp anŭn ñu blĭ jing kơ phrâo. Ñu laĭ rơgao hĭ laih phrâo abih bang. Kiăng laĭ. Amăng anai ngă hiư̆m pă kiăng dŏ amăng Krist. Bruă anai lĕ, phrâo anai mơ̆ng Ơi Adai đôč. Samơ̆ amăng anai dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng ñu laĭ Ơi Adai jao kơ abih bang rĭm čô ƀing ta kơ mơnuih hrih kơ phrâo hơget. Kiăng tơlơi ƀing ta, tơlơi pơhiam kiăng pơrơnŏm tơlơi mơnuih soh hăng Ơi Adai. Rơkâo kơ Yang Hiam djru kơ rĭm čô ƀing ta hmư̆ laih asăp Ơi Adai kiăng biă mă yơh. Mơ̆ng anai truh pơ anăp, ƀu djơ̆ kâo ngă jing ôh tơlơi boh hiăp anŭn. Kâo hlăk hrăm, kâo hlăk ngă, kâo či ngă. Rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Rơkâo kơ Yang Hiam ñu djru ƀing ta ngă tui. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ơi Adai, djru bruă sang Ơi Adai plei Breng ta đŏk găn pơblang pơtô pơhiăp Ơi Adai amăng hră 2 Kôrintô amăng thun 2023 anai. Amăng thun 2022, tơlơi hơdip ƀing đaŏ ta, ta ka tŭ mơnum ôh. Samơ̆ dơ̆ng mơ̆ng thun 2023 anai, ta kiểm điểm glaĭ pô ƀing ta, lăng glaĭ pô ƀing ta. Ka hiam thâo, ka klă thâo, ka djơ̆ thâo jing sa čô ƀing đaŏ Ơi Adai anai. Ƀing ta khŏm lăng glaĭ pô ƀing ta rĭm čô. Ƀu hmâo hlơi lĕ ñu djă jŏng ôh, tŭ mơnum ôh. Samơ̆ ta tŏ kơƀah mơ̆n tơlơi anai. Đa soh, đa pơmĭn, đa ngă bruă anai bruă adih. Samơ̆ dơ̆ng mơ̆ng thun anai, tui akŏ ƀing ta lĕ mơnuih hơdip hrih kơ phrâo ñu hiư̆m pă. Anŭn tơña glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdang mơ̆ng kiăng amăng Ơi Adai djru ƀing ta amăng mông anai, ƀing ta rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ơ Ơi Adai ah, kâo pô kiăng hơdip hiam ka anăm ôh. Kâo pô kiăng hơdip djơ̆ ka anăm ôh. Hmâo mơ̆n tơm dih, hră tơlơi luh pơsat, man sat, yua kơ hmâo ayŏng adơi ta đaŏ. Arăng laĭ anai ih lui hơ̆t pơlah. Ơ, kâo ƀu anăm lui hơ̆t. Kâo laĭ anai, ơ wa, ơ met. Ih ƀu anăm lui hơ̆t anai yua kơ pô ih dŏ hao hơ̆t, ăt ñu ƀu thâo lui ih ôh. Čum ih kiăng mơ̆n, ơ Ơi Adai, kâo kiăng lui hơ̆t samơ̆ kâo ƀu anăm ôh. Ơi Adai či pơklaih brơi ih. Pô lĕ anai gah nuă ñu dơ̆ng jĕ jăm dua dŏ ngui lĕ. Kâo anai hơ̆t ih anai, samơ̆ kâo kiăng lui ăl. Kâo ơi laĭ, Ơi Adai lui lĕ. Ơi Adai pơklaih brơi kâo hơ̆t anai, kâo lăng hơ̆t, lĕ hĕt, ƀuh arăng ƀuh, arăng hơ̆t kâo ƀuh kâo hơ̆t pơtah, sa čô laĭ brơi ñu. Samơ̆ jing pô ƀing ta ƀu kiăng lui tơlơi soh. Jing pô ƀing ta ƀu kiăng lui tơlơi ta juăt hơđăp, ƀing ta juăt ngă. Tơlơi anŭn ñu ƀu đuaĭ ataih ƀing ta ôh ayŏng adơi. Kiăng kơ ƀing ta amăng mông anai mơnit anai, ta hăng tơlơi pŭ ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Kiăng pô ƀing ta, kiăng lui tơlơi ƀing ta juăt soh, ƀing ta juăt ngă mơ̆ng anăp klon. Kiăng Ơi Adai pơplih brơi ƀing ta amăng thun phrâo anai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama. Ơ Khua Yang ah. Ră anai nanao gơmơi kiăng biă mă. Gơmơi hơdip lăp kơ sa čô ƀing mơnuih kơ Ih. Lăp kơ sa čô ƀing mơnuih hrŏng thâo krăn gơmơi jing ƀing mơnuih ding kơna Ih. Kơdai glaĭ. Yua kơ mơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi ngă brơi arăng mưč mač. Ngă brơi arăng djik djak kơ Ih. Ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng tơlơi pơhiăp bruă ngă gơmơi ƀu klă ƀu hiam ôh. Hiư̆m arăng thâo krăn kơ Ih. Ih laĭ mơ̆n hlơi pô dŏ amăng Ih, Ih laĭ kiăng kơ gơmơi dưi hruh kơ phrâo. Dôm tơlơi sô ñu rơngiă hĭ. Dôm tơlơi sô ñu abih hĭ. Ama ơi, Ih djru gơmơi bĕ. Tơdang gơmơi hlăk rơbat nao anŭn thŭn 2023 anai. Gơmơi kiăng biă mă. Samơ̆ kơnuih asar gơmơi dŏ kiă tui gơmơi. Kơnuih asar dŏ kiă klep gơmơi. Dŏ ƀlĭt ƀlir gơmơi. Rơkâo Ih djru gơmơi rĭm čô bĕ Ama ah. Ơ Khua Yang ơi, Ih laĭ Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam. Ih ƀu kiăng lăng ôh tơlơi soh. Ih ƀu kiăng lăng ôh tơlơi grĭ grĕč ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih trŭn tơnah anai Ih djai pơala brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Tui anŭn yơh Ih laĭ tơdah gơmơi đaŏ laih kơ Ih. Tơdang gơmơi mă tŭ laih kơ Ih. Ih laĭ kiăng gơmơi dưi hơdip hiam, hơdip klă rơgoh. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah. Mông anai Ama ơi, dôm abih bang ƀing đaŏ Ih hmâo gŭ dơ̆ng laih ƀơi anăp Ih. Dơ̆ng mơ̆ng mơnit anai, mông anai. Rơkâo Ih mŭt bĕ amăng tơlơi hơdip gơmơi. Pih pơgaih paih pơgoh hĭ pran jua gơmơi. Kơnuih soh đăp brơi mơ̆ tŏh lui hĭ. Brơi mơ̆ klŏp lui hĭ tơlơi ƀu hiam ƀu klă anŭn. Ih ƀu kiăng lăng ôh, ơ Khua Yang ah. Mông anai Ama ơi, kâo pơyơr đĭ abih bang ƀing amai adơi kâo sang rai Ih amăng plei Breng sa gơmơi. Dơ̆ng abih bang ƀing djru đaŏ Ih amăng ƀơi adai gơmơi. Laih dơ̆ng hloh dơ̆ng amăng huĭ grai gơmơi. Tơdah gơmơi rơbat, yang sat ƀu rơnŭk rơnua ôh. Gơmơi kiăng ngă hiam yang sat ƀu brơi ôh gơmơi rơbat nao. Yang sat ñu hmâo lu hơdră kiăng plư gơmơi. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih čông gơmơi, atăt gơmơi bĕ Ama hơi, amăng thŭn 2023 anai. Kâo pơyơr jao abih bang ƀing amai adơi amăng tơngan tơlơi pap Ih mông anai Ama. Gơmơi sem kŏp hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni Khua Yang pô pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mông anai ta dŏ ber. Kâo krŏng pơtă ha plei Breng sa kênh ta rai pơ sang rai ha mơ̆ng Ta hmư̆ klă đah laih dôm tơlơi ñu pơtă pơtăn mơ̆ng pô čih hră tal sa hăng tơlơi pơpŭ abih bang sang Ơi Adai ta kơkuh dơ̆ng. Ta adoh Haleluya, gơ̆ng kơ ding kơna Ơi Adai, djru bruă tơlơi čih. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai djru bruă. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih lu lin mă Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Yua kơ Ih Ama hmâo tăt gai wai lăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih đuaĭ tui rĭm čô gơmơi amăng hrơi hăng mlam. Gơmơi mơak biă mă yơh Ih djru gơmơi găn sa thŭn rơgao anŭn. Mông anai kơjăp thŭn phrâo Ama, ăt boh hiăp Ih kiăng tă tăn kơ rĭm čô gơmơi rơkơi mơ̆n. Abih bang bruă anŭn Ama ah, kiăng gơmơi ƀuh klă đah đong sa čô mơnuih đaŏ kơ Ih, lơ̆m kơ Ih, ñu anŭn mơnuih hrih kơ phrâo Ama. Ih hmâo jao bruă rĭm čô gơmơi rơkơi mơ̆n. Hlâo gơmơi biă mơ̆ng anŏ anih rơgoh anai, rơkâo Ih Ama, boh hiăp anai kiăng dŏ amăng tơlơi mĭn kâo blung hloh hloh hăng rĭm čô ană bă mông anai. Kiăng nao mơ̆n găn tơlơi hơdip gơmơi Ama phrâo yua mơ̆ng Ih. Gơmơi pô ƀu dưi ôh. Tui anŭn yơh Ama ah, anăm hlơi amăng rĭm čô gơmơi ƀu ñŏ bruă ôh tơlơi hơdip phrâo anai. Yua gơmơi đaŏ laih Ih, sĭt nik gơmơi hmâo mơtam yơh. Samơ̆ tơlơi jơjăn sa đeh gơmơi Ama tơdu, rơkâo pha pran tang, kiăng djru gơmơi rơbat tui djơ̆ tơlơi Ih kiăng. Mông anai hlâo glaĭ anŏ anih, pơ sang anŏ pô phara phara, rơkâo tăt jơlan ba gơñu hăng kâo pô rơkơi mơ̆n, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua Ama. Rơkâo tuh mơyun hiam kơ ƀing mă bruă amăng tơlơi yang Ih, ƀing ană bă Ih, kiăng rĭm hrơi hơdip hmâo mơ̆n tơlơi mơyun hiam lu lin. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Pơjưh hơdră lĕ, kâo kơ abih bang ƀing amai adơi ta, sang Ơi Adai ta, glaĭ rơnŭk rơnua.